Прокуратурӕйы кусджытӕ райсом сбӕрӕг кӕндзысты сӕ профессионалон бон. Уый фӕдыл абон сарӕзтой кадджын ӕмбырд, сӕххӕст ыл 297 азы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады ӕмӕ тыхы структурӕты минӕвӕрттӕ арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой прокуратурӕйы кусджытӕн. Арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ йе мкусджытӕн загъта республикӕйы прокурор Владимир Векшин дӕр. Уӕрӕсейы Генералон прокуратурӕйы хӕрзиуджытӕй фӕнысан кодта хуыздӕр кусджытӕ ӕмӕ ветеранты. Уымӕй уӕлдай ма сын республикӕйы прокурор радта арфӕйы фыстӕджытӕ. Я надеюсь, что мы дальше будем совместно эту работу вести и скоординировав наши усилия, мы добьемся результатов, и граждане наши будут удовлетворены и знать, что всегда смогут найти правду в защите своих прав и также, конечно же, борьбе с преступностью. За прошедший год удалось добиться многого, но предстоит еще работать больше. За каждой цифрой, которая характеризует деятельность прокуратуры республики, можно сказать, что стоят судьбы конкретных людей.